Voilà, et voilà, igikorwa c'intore nuku, bose barahari, donc nababwiye ko Madame Rose yanditse yuko ahuye n'ingorane zijanye n'amagara, donc ataza gushobora kuba ari kumwe natwe. Rose ni umu-survivante wo muri 93, intahe yiwe irazwi cane, yarabaye umuparlementaire mu gihugu, ariko tuzoronka uwundi mwanya wo kuyaga nawe. Igituma nashatse kugira iki gikorwa c'uko twibuka ababuze, twibuka abacitse kw'icumu, ni kugira surtout ibi bintu vy'ubwicanyi mu gihugu ntibizosubire kuba. Ico ni icambere. Burya intsinzi ni uko umwicanyi yokwihana akabivamwo agahinduka. Ku bwanje ndabisubiriyemwo, intsinzi ni uko n'uwo muntu yahora yigisha ivy'ubwicanyi ahubwo yobivamwo agahinduka, niyo ntsinzi. Izo nyigisho z'ubwicanyi zigahera. Natumiye aba bantu kuko bose barazwi. Mbonimpa ni umuntu azwi cane gose, yagize ico amariye igihugu cacu. Jean Claude arazwi, yarabaye umujournaliste, yarakoze mu bintu vya communication, yahunze muri 2015 kandi yarimwo muri AC Genocide kuva kera igitangura, gushika 2015 abadede birukanye abana b'igihugu. Hama iyi compte wa mutipe ni Mameri, ni umu rescapé wo muri 72 muri sud du pays. Voilà, turaza kubiyagako, turaza kubumviriza, hanyuma mwebwe nk'ugwaruka muraza gukuramwo inyigisho kugira ejo nejo bundi, kuko narababwiye n'ubu ndabasubiriramwo yuko ni mwebwe ejo muzotwara igihugu c'u Burundi. Kirya gihugu ico mutaratahura kandi nama ndabibasigurira kuva umwaka uheze, muri Kongo haragiye aba FDLR. Kongo iracumbikira aba FDLR, irabaha inkoho. Vyaheze gute? Vyaheze ubu hagira habe Republike ya Kivu. Uburundi buriko buracumbikira FDLR. Bizohera soit hari iyindi Republike ivutse, en tout cas iprotège abantu, hama abadede peut-être babahe agakomune kamwe, canke tout simplement irya ntwaro ikoroke. Abazobikora ni mwebwe. Mwebwe mwese mwama muri ngaha muriko muratwumviriza, mwe mwama muduha inguvu, mwe mwama mudufasha. Donc ndabashimiye kubona muri kumwe natwe, ndashimiye abatumire banje, n'abantu b'ubwenge bwinshi cane muraza kuvyumva. Reka ntangure nakira co-host, hanyuma tuce duha ijambo abatumire bacu. Wilson, karibu cane. Honorable Wilson. Yes Ray, buratanga ijambo gato. Okay, good. Reka ntangure guha ijambo Mbonimpa, niwe adukurira mu myaka twese. Mwese muramuzi, aturamutse, hanyuma ubwo turaza kumviriza ba Jean Claude na Mameri mu kanya kaza gushika. Mutama Mbonimpa, karibu cane. Mutama Mbonimpa, murashobora gukika kuri micro en bas à gauche? Ego muyanyumva? Ego turabumva neza. Ego nanjye ntego mwakoze kuntumira muri kiganiro, naho nabonye yuko hariho bamwe bakigwanije ngo abantu bamwe ngo ntibaje muri kiganiro. Mugabo ni babandi nyene ucusanga tugomba duha impanuro muri iki kiganiro nyene. Ndakeka yuko kizofasha kuko bamwe usanga n'ibyo tuvuga nk'ibyo muri 2022 usanga abana batabibonye mugabo bavyumvise, cyane ugasanga n'umuntu nawe nyene yabuze umuvyeyi icyo gihe, mugabo amaze gukura rero agashavu akagumamwo. Sinzi rero ingene bica bigenda kugira ace nk'uwo muntu acagumana agashavu inzigo y'akazi, cyangwa yuko yokwihora yuko adashaka ko naka. Ibyo byose nibyo biba bikeneye gusigurwa, hanyuma ababizi bagatanga impanuro. Mugabo ntitugende
mu macakubiri atamaho aze no mu mutwe ngo n'umwana uzobimwigishe. Ndakeka yuko uko atari ukurondera guteza imbere igihugu, atari ukurondera kubaho neza kw'abantu. Umuntu agenda ku nzigo y'inzikira, umuntu yumviye ati jewe nande nzihora muri ubu buryo, hari naho n'ubwo buryo atadoboka bwo kwihora, aho kugira barondere inzira nziza yo kugira abantu babane, hanyuma icyabuze kigasabwa, hanyuma ibintu bikagenda neza. Kuko uwiciwe si ukuvuga yuko nawe yoca agira ngo nzoza kwihora nanje nice, noca ngira nti iyo si inzira nyayo, ahubwo ari ibintu vyo gusaba. Habuze iki gituma ibintu biteye hino hose? Habuze ubutungane, habuze ababwiye abo bana ingene ibintu byagenze, bababwiza iby'ukuri. Umugabo n'ababizi bagenda babiciye iruhande babikikiriza, ugasanga rero begamira ku ruhande rumwe, urundi ruhande nabo bakajya ati mwebwe nibo bagize ibi, aho kugira abo bana b'iwacu tubabwiza ukuri ibintu byabaye, ibyo twabonye. Ntaje mvuga ibyo nabonye, simvuga ibyo numvise. Ndakeka ko ndaza kubandanya hanyuma maze kumviriza abandi. Murakoze. Ego murakoze cyane. Bamwe mu batesha umutwe abarundi, nk'uko nabibemereye mu bindi biganiro, pore nzoza ndababwira ico bagamije. Bamwe muri bo twaramenye ko bakorera iperereza. Hariho umwe d'ailleurs kuri telefone yabwiye umuntu umwe ati jewe n'ukuri abana banje ntibosonza kubera ayo mafuti y'amapolitike muri opposition, ati nibisanzwe ari uko infiltra. Donc muri bajya abantu mwama mwumva badutesha umutwe baguma bazura imambo z'amoko n'ibiki, au fait nabo nyene ntibanavyemera bijya bintu vy'amoko, ni ibintu bapfa kugira nko kumenga bariko barafyinata. Ikibabaje muri ivyo bintu bariko baragira nuko ni ibintu kikutu devi. Murabizi yuko kuva 2015 hari abajene benshi cane gose bapfuye baregwa n'abandi bajene bagenzi babo. Muri diaspora ubu hari abandi ba diaspora benshi bariko barahemukirwa n'abadiaspora, bobo babibona umenga ni nk'iblage barimwo, canke nk'uko bavyivugira ngo umwana wanje ntiyosonza kubera ayo mafuti ya opposition. Opposition nimbiri mu mafuti, basi reka guhemuka. Umwana wawe ashonje saba akazi, mu bazungu baragatanga. Hariho abandi twamenye yuko sino guhemuka, ahubwo n'abantu bahawe, no vyita ngo bahawe na dede. Nk'umwe twaramenye yuko yatorotse igihugu agenda mu mahanga, yahora akora muri ministere ya sante. Ubu rero mu mahanga yahasaziye, vya bintu Umurundi ashika atakotije i Buraya, atakoreye abazungu, akabona yuko imyaka yo gukukuruka igeze, akabona yuko azobaho fo i Buraya, akaca ashaka kwiyita ko ari we wenyene mututsi, atangura kwiyita umusuper tutsi, yespera yuko abadede bazohava banegosya n'abatutsi kugira babahe ca kibanza ca vice president, canke basubire bamuhe basi n'agaposte na gatoyi, naho basi aronka ivyubahiro. Rega burya gusazira i Buraya biragoye, nta muntu azokoza, nta muntu azoguhagurutsa wababaye iyo udafise inoti zikwiye canke iyo utakotije bikwiye. Rero hari abantu bariko barondera gutaha gusazira mu Burundi. Au point des jeunes birukanwe, niho rero muza mubona bagira ama space ewana bagakunkumura umuntu wese ari contre dede, baramukunkumura ndakurahiye. Nta majambo batavuze kuri Mutamambo nimpa bamwita ngo numukite, nta majambo batavuze kuri Maggie Maison Shalom, nta majambo batavuze kuri Pacifique, nta majambo batavuze kuri Frodebu, kuri FNL. Barabaye ibikoko barataka uwo wese ari contre dede, dans l'espoir yo kuvuga ati basi dede nibona akazi tuko turagikorera, hama baduha akajobe dutahe mu Burundi, kubera burya gusazira i Buraya muri zijya yivere canke abandi bari muri bijya bihugo bindi. Biragoye gusaza mu mahanga utakotije, utaterereye, utakoze, kuko urabona na benshi. Inganda batera inkuru hama tuce tubandanya. Hari umutama numvise yashitse muri ibi bihugu by'abazungu, ashika yikuriramwo nk'imyaka n'imiburiburi 8. Paf arayikurako, yibaza ngo n'ubwenge. Abazungu baramureka. Ubu imyaka yiwe ya kweri irashobora kuba ishika mu ma 70. Ariko imyaka yakuyeko ntiharagera kwaja no muri retraite. Urumva we waravuga ati nukuri no kurikiza amategeko y'aba bazungu, no hava mba mu kazi mpfa. Donc Jean yoheza 3 ans plus tard ukazobona aragiye kubera akazi kenshi, kubera nyene gukora fofo.
rero nobwira abo batama bananiwe na retraite mu bihugu vya buraya ko batodukwegera ikaramu gashambara batuka abamanifesta ba 2015 biyita ngo nibo batutsi bonyene ngo nibo bonyene babuze batuka abantu bose batwambika ibara ngo umurundi wese n'umugenosidere utari umugenosidere ngo n'umunegationiste na mukasi basigaye bamwita umugenosidere ngo n'umuparipehutu kubera ubwoba bwo gusazira iburaya ivyo bintu bon dede nayo irabizi irabikoresha bamwe baha amahera kandi vraiment baravyivugira ati je sinzosonza kubera aya histoire ya opposition abandi nabo babikora kugira batahe abandi nzobabwira mugabo abo n'abantu twamenye n'abantu wanashaka kenshi niyo banavuze uzawumva nk'umukuze ngwi wakwandikiye ati burya naka ntiyari yafashe imiti hariho bamwe bari mu miti kubera basaze mugasanga barafashe space baraje muri space aravuze ibintu byinshi aratutse abantu benshi kubera atari yafashe imiti hariho abandi bon sinzi Wilson araza no kubibabwira ejo twamye turagira le point dutegura space ni ibintu bibabaje je no basaba nk'abarundi bajya abantu muzoremo basengera n'umutima mwiza kuko benshi bahura n'ibintu bibabaje cyane vraiment n'ibintu bibabaje nk'uyo muntu baratubwiye ati ujya wewe bimufashe atanyoye imiti acaza urumva ati iyo yanyoye imiti arashobora kuvuga ibintu biroranye donc voilà hari igihe usanga two turatumutwe bamwe bashaka gusazira iburaya abandi bari amahera abandi ntibanyoye imiti donc ni ibintu nk'ivyo ntabarambiye reka mpijambo Jean-Claude numu rescapé et non seulement numu rescapé c'est aussi umuntu yari muri AC génocide kera igitangura yave nabamboneyeho yakurikiye la vision aussi yakoze mu bintu vya communication amaze kwandika amarticle menshi asigura ukuntu processus ya génocide ahigera uko bitangura naho bigera et surtout comment éviter ça. Jean-Claude Ndorere karibu ijambo nigwanyu. Ego murakoze muranyumva? Ego turabumva cyane. Ego ntanguye kubashimira kubona muhaye ijambo niteka ryinshi kuvuga inyuma ya Pierre Claver Mbonimpa sinibaza ko nukuri mfise ico gihagararo mugabo ndavuga ivy'iwanje ntaheze iwanje hanyuma naho uvuze ko nakuriye muri AC Genocide nivyo ndazi vision yayo ariko uno munsi ngomba bari byo mpera koko nta AC Genocide jewe mvugira birafise abayivugira je ndiko mvuga nk'umucika cumu atatwawe n'urwanko ahubwo yize akiga akamenya ivyo bintu ingene bigenda akagomba gufasha abandi kugira ngo nabo bumve yuko ivyo bintu vyo kuba aba extremiste ivyo bintu vyo kuba aba hadiko bo mu vyo mu bwoko ahubwo bibabaza bitera ingwara bigwaza umuntu aho rero nagira mvuge yuko jewe nkuko wabivuze naragize amahirwe mu kazi kanje ka misi yose nahora nkora mu Burundi ninjira mu vyo kumenyesha amakuru mu vy'amamedia kuva nkiri muto hanyuma n'akazi nakoreyemwo mu ma projet mpuzamakungu ndaronka akaryo ko gukorera mu bijanye ivyo bita paix et réconciliation ivyo bita résolution pacifique de conflit mfasha abari bahungutse mugabo nk'umumenyesha amakuru ndokeye amatemonyage y'abavuye Tanzania n'abandi hanyuma ndagenda no mu gihugu mu ntara nyinshi ndagira n'ama interview wanje nongera ndi n'umuntu akunda gusoma cane ivyo bintu bijanye na processus y'urwanko kuko bimaze kuba naribajije nti none twebwe muri rusangi ndavye nk'abantu bagira batwice bari abantu batuzi b'ababanyi ndavye abantu bisha b'iwacu bari abantu batuzi b'ababanyi dukunzwe ndavuga ivyo bintu kugira birinde bishika hiyo biba vyagenze gute niho rero navuga nti ntawo bifata minenegwe iriko ko dusoma tukamenya uko bigenda womenga rero ni ugiye kubiraba womenga ni
abantu benshi baranakunze no kubivuga n'incabwenge z'iwacu yuko ari ivumwe ryo muri bino bihugu vy'iwacu. Je rero uko ico nabonye ntabwo ari ivyo mu bihugu vy'iwacu gusa. Buriya intwaro zose zifatiye ku rwanko zibiba urwo rwanko, zibivamwo ivyo bintu vy'ukwicana. Naho noba ndageza nimwambaza ibibazo kumbure ngira dutanga ikiganiro nyezina ndaza kubabwira intahe iwanje mu ncamake, ndababwire ivyo natohoje nashoboye kubona nk'abandi bashobora kubona nkababwira n'ivyo bitabo bizofasha abantu benshi kugira ngo nabo bakire, nongera mvuga nti ari naco ngira mperezeko, umushingantahe Ronald Butari ivyo watohoje nivyo ariko ntubishiremo n'agashavu cane kubera abo bantu nabo nyene bararushe. Abo bantu baja mu vy'ubwoko haba mu bashigikiye CNDD canke batanayishigikiye bararushe. Nibaza ko muri kirya gihugu cacu habaye ibintu vy'amatraumatisme vyinshi, abantu baraba mu bintu vyinshi bibi, turabura ubutungane, bamwe barabura n'ababumviriza, ibintu birapfukwapfukwa, ibindi biravuga ukutariko, abantu barata umutwe. Nibaza ko hashobora kuba harabaye une dépression collective y'abantu benshi, ntitwobavuga ngo bose vy'ukuri ngo bakorera CNDD, harya harimwo abantu benshi baba bari suri ko ivyo bariko baravuga ari ibintu vy'ukuri. Ntawoca avuga ivyo. Hakaba harimwo n'abandi kumbure babona yuko barushe ata kundi bari bugire, bakeneye aho bavugira. Twibukanye kandi yuko ibi vy'amarezo sociaux nk'ibi ibi vya X ni irigara rya kera. Ni ya marigara ya kera. Erega abantu bose baravuga, harya abanyamacakubiri bamyeho nuko batari bwo batoratororokane ngo baje baronke aho bavugira bayegerane. Ibi bituma abantu begerana, harimwo abavuga vyiza, harimwo abavuga bibi. Ibi rero ntivyoduteza nta nubwo vyodutera n'ikibazo, sinovuga ko ari na benshi wanashaka. Abo bantu jewe sinibaza ko ari na benshi. Ahubwo twokwiyumvira ingene twoha témoignage abandi bantu kugira ngo bamenye ko ivyadushikiye, bareke kwihenda ko umuntu agira amacakubiri ari uko yagiriwe nabi. Oya, je ndazi abantu benshi babuze abantu, ari abantu b'intore cane gose, bafise n'abagenzi muri abo bantu wanashaka b'amacuti y'ababakoreye nabi. Si ukuvuga yuko umuntu yagukoreye nabi, inshuti yiwe iciba umwansi. Tubaye turareka ivyo vy'ubwoko vyovyo, umuntu aba yamaze kuja hasi cane gose. Umuntu amaze kubona umuntu akavuga ngo n'umuhutu, ngo none ko ari umuhutu, ngo canke n'umututsi, ngo ko ari umuhutu canke ko ari umututsi, ngo ameze ico kimwe n'abarya bica b'iwacu, canke n'abisha b'iwanje, canke n'abahazwe kunyica. Aba yamaze gushika hasi gose ku buryo bica bisaba ko umuntu amwegera buke buke, aba yamaze guterwa n'ingwara. Novuga nti iyo ngwara yaduteye y'amacakubiri. Nayo ahandi hoho abantu barashobora kwihenda, abantu barashobora kuvuga ibitari vyo, abantu barashobora gusoma ibitari vyo. Mbega ivyo tuvuga tubisoma he? Abantu benshi ntibashaka no gusoma ngo bamenye ibiba ahandi. Abantu benshi ntibashaka no kuraba ngo bige n'ivyigwa vyagiye biraba ahandi, kuko izi phénomène z'ubwicanyi z'amacrime de masse ni ibintu vyabaye n'ahandi, ntivyahereye mu Burundi gusa. Ibi phénomène de haine, ama haine identitaire ntabwo ari ivy'iwacu mu Burundi gusa. Ugerageje kuraba urabona ko biba n'ahandi henshi. Rero biva kuki? Biva ku ntwaro zibi ziba ziriho. Iyi ntwaro mbi yoyo ihari mu Burundi, mumenye ko ikihari ibi bizokwamaho. Abantu bazoguma bata umutwe, abantu bazoguma barondera abansi mu bakunzi, abantu bazoguma batera amacumu ku muntu atari umwansi wabo. Hanyuma ikindi kintu naco, hariho une éducation tudafise twebwe. Education y'abarundi benshi ntitwemera les valeurs démocratiques, ntitwemera ico umuntu wundi avuze, ntitwemera kudasangira iciyumviro. Umuntu avuze ibintu bitandukanye n'ivyo wiyumvira, kenshi baca bakunda kubita abansi. Arashobora no kuvuga ati uriya muntu yavuze biriya bintu je sinzosubira no kumuvugisha. Urumva turacari kure cane collectivement twese, naje ndimwo, kugira ngo twige kumenya ko umuntu avuze ibintu atari ivyo wewe wiyumvira ategerezwa kuba ari umwansi. Ari naho nibaza nti
turacafise n'ingorane usanga no muri opposition abantu bankana kubera batumvise strategy kumwe gusa, ugasanga objectif ni imwe mugabo kubera batumvise strategy kumwe bagaca baja kwambikana ibara. Nibaza ko ari ikintu twese dufisemwo responsibility ngaha, kwiga kwemera ivyiyumviro bidasa n'ivy'abandi mugabo atari ivyiyumviro bibi. Aho niho noba ndageza, nibaza ko tuza kuronka akanya ko gushinga intahe, sinotanga umushinga ntahe twese mutama wa Merci Jean-Claude Ndorere ku majambo mushikirije meza y'ihumure, kandi murakoze kwibutsa yuko umuntu wese yiciwe canke yacitse kw'icumu atacaba umuntu w'umunyenzigo canke afise ishari canke abona abandi bose tout groupe ethnique yuko aribo babi. Nkuko nama ndabibabwira, jewe ndi umuntu qui prône la réconciliation mu gihugu, kuko je pense yuko un peuple réconcilié ari un peuple izobana. Benshi prône la punition, ariko jewe je prône la réconciliation, hagakurikira les réparations. Abagiriwe nabi bose il faut ko igihugu umunsi umwe kizoriha indishi y'akababaro. Ico ni cambere. Au fait, nka kurya iyo ugize ingorane assurance zikurihira indishi y'akababaro selon ingorane uba wahuye nazo. Ica kabiri, donc après réconciliation indishi y'akababaro, umuntu yogira ikintu kimeze nka vérité réconciliation ya kweli, apana bijya bintu severe iriko irakora iri très penché yagiriza abandi, donc nayo nyene iri kwigira monopole de la douleur, ikacigwa dans le piège do ghetto ethnique nkuko CNDD FDD ikunze kubikora. Reka twakire Mamere Sabushimike, numu rescapé wa 72 muri sud du pays. Nkuko mwese mubizi événement za 72 zabaye byatanguye par une attaque yabaye i Makamba. Harapfuye abantu barenga 40,000 et après harabaye répression ya micombero contre abanyagihugu, harabo ubwicanyi budasanzwe cyane. Mugabo vyose byari byatanguriye muri sud. Mameri numu rescapé wa 72. Karibu cyane gose Mamere. Murakoze kumva ijambo Butari, ndakuramukije cyane. Ndaramukije na Mutama Pierre Claver Mbonimpa, ndaramukije Jean-Claude Ndorere na Wilson. Nkuko mubivuze nivyo, jewe ndumurescape don mucika cumu wikiza c'igihumbi 1972 mu ntara yo mu manuko bw'igihugu, cyane cyane muri commune Vyanda. Hanyuma ikindi cantumye iki kibazo c'ubu bwicanyi ndakibandanya ndagikorako amatohoza, nuko ari jewe naserukira ishirahamwe Réseau des observateurs nationaux aux droits de l'homme RONADH muri commune Vyanda, igihe inyuma y'inyigisho division des droits de l'homme bari ya Binibe bari baduformye twitegurira la justice transitionnelle. Mu ntahe rero nza gushinga nzoba nisunze kuba ndumucika cumu, kuba baraduteguye muri izo yayo matohoza, nukuba cyane cyane narabaye muri abo bagize ingorane, abishwe, ababuze abantu, nabakuriyemwo, nababayemwo umwanya muremure gushika muri mpunge muri 2015. Ikindi kigira kabiri nuko nsanzwe ndongo ishirahamwe Association des Amis de la Nature, ishirahamwe très active dans le domaine de l'environnement. Ajya amashamba yose bagiriramwo imyimenyerezo, iryo ntashitsemo n'irigikagunga. Sur place narishikiyeyo jewe hose, haya hose bavuga ibinogoro usanga ibibi vy'abahutu bibi vy'abatutsi, narishikiye sur place, ico ntagize sinafuruye. Muvyo rero nza gushingamwe intahe nihagera, ntavyo guhengama, ntavyo kugira gute, twabanye na bose, twakuranye na bose. Ibibi nabonye nuko benshi bamwe bishwe mbona, urabatutsi urabahutu, ico rero cangumye mu mutwe kiragoye kuvayo. Ico ntaza kwibuka kuko ndahumuye ndiko ndakura,
ndaza kukireka murakoze turagaruka ko nimwampa ijambo en detail. Ego mwoca mubwira ko abantu batanguye gushika ndabona turi nka 150 ikintu nk'ico oya mwogira ko mukaduha témoignage yanyu. Ego reka tubwire ko kubera mfise vyinshi ngira ngire senteze y'iminota 3 canke 2 hanyuma nje ndabereka kubera ni vyinshi telemake nibaza mu bibazo ko ariho haza kuva vyinshi cane. Ni ukuvuga rero nk'uko mwabivuze ico kiza cabaye mu 1972 ndacita ikiza niko bavye ico gihe itariki 29 bitangurira umunsi umwe kuri izo tariki 29 mu Minago mu Rumonge ku Mugara mu Karonda mu Kigwena Nyanzarake Karagara Vugizo Bururi kuri centre Mabanda Burambi Vyanda aho hose ku mugoroba abantu bavuye mu kiyaya bari batanguye kwica abatutsi. Ni ukuvuga n'abahutu baba muri ico kiyaya no mu migwa abahutu twabana baduze uwo munsi kwica abatutsi 6h yo ku mugoroba nko muri komine Vyanda nabamwo imisozi 6 yari itanguye gusha inzu zose baturira umututsi bahambije baca bamwica n'imipanga. Rero ico gihe ndaza kubigaruka ko gatoyi. Hanyuma rero ivyo rero ntivyabaye aho Ivyanda gusa vyabaye mu Rumonge aho mu Rumonge rero ni aho nadondaguye muri ico kiyaya hakorayo abantu b'imisore b'abatutsi bagenda guca y'amahera kandi ivyo biyaya vyari bitunze amafaranga menshi avuye mu gahawa muki nibo abo batutsi nibo barima imirima yabo baca abo bose benshi bapfiriye muri ico kiyaya uwo munsi nyene nabukeye. Twibutse yuko nukuri kuva uwo munsi 29 itariki 29 aho hari kuwa gatandatu kuwa Mungu kuwa mbere kuwa kabiri aho uretse mu Rumonge na za Minago intwara miheto zari zifitse aho abo bita bamayi murere turaza kukivuga ko naco nyene bari batsinze. Vyanda Nyanzarake Vugizo Mabanda hoho baratsinze gushika kuwa 4 Ivyanda baguma bica abo batutsi. Bongera nabo nyene biyoruganiza bagenda bagategera hariya kugira ntibaze kutwica aho twahungiye twara abana batoyi mugabo kenshi naye mameri ntabaciriyemwo muvuze ngo baratsinze bariko bagwana n'abandi bantu canke baratsinze gisigura eske hariho abantu bariko barabopoza resistance kuko uko twavyumva ni igitero caje kiva muri Tanzania cakozwe n'abantu bitwa ngo ba Selewusi Mpasha nifashishije ikete Museveni yandikiye Nkurunziza amubwira ati ba Selewusi Mpasha bariko barategura ico gitero narababajije nti none mugira mwirare mu banyagihugu mu bateme bose ça ce n'est pas une révolution ce n'est pas gutwara igihugu nta muntu aja kumara abantu ku bwanyu muri ko mutubwira muti baratsinze nuko hari affrontement canke gisigura iki baratsinze kuba twumva no kubwanje ntariko ndatahura iyo terme. Okay bari maître de terrain aho nta muntu yabari nta resistance yashoboka bobo baza bisha bo bashobora kwica nibo bahakontorora hose kuko nta washoboye kuresista uretse ku munsi wa kabiri abasirikare bavuye muri batayopara bashitse mu Rumonge Ivyanda aho bashitse munsi wa 4 bavuye Bururi Vugizo bashizeho ku munsi wa 5 urumva gushika ku munsi wa 5 baguma bica bari baratsinze nukuvuga bari bahafashe hose n'Inyanzarake hose bari bahafashe no mu Mabanda bari bahafashe. Nico nagomba kuvuga mbere ntiriwe ndafata n'umwanya kugira ubwo bwicanyi bushoboke ndashobora gutanga karorero k'abantu babigiyemo bateguye ubwo bwicanyi babushira mu ngiro nkuko ari kuravuga abo bampasha nabo barimo rero vyateguwe n'abantu ba politique abo muri PP
abashinga amateka muri pepe bari batowe mu ntara ya Bururi, no kuvuga iyo ntara ya Bururi Makamba vyari kumwe, hari hakiri haniniya cane, umengo na Rutana nimba ntihenze, yari yarondise Rutana zikiri mu ntara ya Bururi. Abo rero abashinga amateka batanu nibo bigishije ubwo rwango rwo kwicana mu banyagihugu. Hanyuma ndataza gutandukanya pepe ku rwego rw'igihugu ngo vyategurwa na ubu, mugabo mu ntara zo mu bumanuko vyategurwa na pepe, parti du peuple imwe 61 yari yahatsinzwe, 65 rero niho bari batowe abo bashinga amateka. Abo nabo bari Ezekias Biyorero, yari umushinga amateka mugabo wewe yari yatowe muri Iprona, mugabo niwe yari kwisonga mu bategura ubwo bwicanyi bashiraho. Abandi ubwo bwicanyi babukoze ni ishami rya gisirikare ryitwa abagwanashaka, ariryo ryatwara Seleusi Mpasha ari kumwe n'abagenzi be. Hanyuma rero Ezekias Biyorero abamufashije gutegura ubwo bwicanyi no kubushira mu ngiro, ndavuze ngo abapoliticiens n'ishami rya gisirikare abagwanashaka bafashijwe na Donatien Misigaro yatwara gendarmerie yo mu Nyanza-Lac. Bongera bafashwa n'abantu bamwe b'Imana bo mu ishengero rya Pentecote. Aho rero cane cane icicaro c'abagwanashaka cari ku Mugara, hari na eglise y'abapantekotiste, nabo barabigiyemo. Rero Kosani yarafashije Ezekias Biyorero, Karumba kirimwe Indugi, Denis Mafungufungu yari umudandaza akomeye cyane yaba mu Kigwena, witwa Adolphe Nyandwi nawe nyene yari umusirikare kera ku Kirimba kwa Micombero, aragita acaza gufasha abo. Witwa umwigisha yitwa Majongwe nawe nyene yarabifashijemwo, uwundi muntu yitwa Bigega nawe nyene yarabifashijemwo. Ugacushira ko rero Albert Butoyi na Ndabiruye avec le chef Mpasha Seleusi. Abo batatu ngo bari bavuye kuri universite, umengo umwe afatanywe ingoho, baca basanga bahungira Tanzania, basangayo Biyorero, niho batangura rero kuza gufonda n'abaciriyemwo. Abo babafatanye inkoho muri universite, bari muri universite mu Burundi canke muri universite muri Tanzania? Mu Burundi niho bahunze. Ntuze Biyorero yari arekuwe muri bijya vy'65, yari yafunzwe arekuwe, atangura kubandanyiriza amacakubiri 68, arasubira arafungurwa. Uyo mu Biyorero mumbarire kupoza ama question. Numu ancien iproniste kujya batubwiye ati abagize 72 n'abantu bakera bo muri Iprona Rwagasore apfuye, injyane zabaye barisepara, hanyuma hatangura kuba imishamirane canke n'umuntu gucyo yibereye ngaho yagiye kwigisha urwango. Oya Ezekias Biyorero yari yatowe muri Iprona, nagira ndabishike ko yari umushinga amateka yatowe muri Iprona i Bururi. Hanyuma rero akaba yari kumwe na Jean Baramburiye yatowe muri pepe muri Makamba, na Simoni Ntiyankwa yari yatowe muri pepe nyene i Nyanza-Lac, aho ni muri 1965. Hanyuma na Ephraim Hakiza yari yatowe i Bururi, na Wiliso Vakure yari yatowe i Matana. Wiliso mbabarire suwo Wiliso vuga. Hanyuma na Silvestre Baribwami umukenguza amateka yari yatowe i Bururi. Ugacushira ko rero na Venanze Imana umukomersa. Abo rero nibo bafashije gushiraho abagwanashaka, gushira abakomersa batanga amahera yo kugura imipanga. Iyo pepe yari aliye na Iprona canke yari umugambwe watsinzwe igihe c'amatora yo kwikukira? Très bien, pepe nurya mugambwe watsinzwe igihe cyo kwikukira. Mugabo muri 65 warasubiye urazamuka uravyuka, baratogwa abo bantu ndondaguye. Donc baratowe batsinda Iprona canke bari aliye na Iprona? Je ne pense pas ko baba bon, harimo ivyo sinzi ko bari aliye na non, ntibari ali urumva ntuze. En fait, je veux lever le doute kuko bon, jewe
mu ma enquête maze kugira mu biganiro vyinshi maze kugira turumva yuko abo bantu bagize izo attaque muri sud benshi batubwira ngo Rwagasore agipfa haciye habi impari hama muri bo haca havyuka abantu baja muri Tanzania kwiyekipa baca bahura n'abantu bo kwa ujya munyarwanda yarirukanye abanyarwanda muri 59 je pense arabosha ababwira ati genda mufata Burundi mwoduha umuco canke tubareke témoignage ngira biraza kuza. Oui, mugabo reka mvuge ko vyose batanguye effectivement igihe ca Rwagasore rasinza kuvugaho cane mu ga 65 ndabivuga vyari bivuye mu Rwanda bishitsi Bujumbura rero abo babiyorero bose urumva barabashinga amateka barazi Bujumbura batangura kuvuga ko premier ministre Ngendandumwe yishwe kwa umuhutu baca rero urwanko batangura kwigisha inzango z'ukwanka regime barondera gusenyura leta nibijya vyakurikiye 65 hakaba bacigwa imanza bakanyongwa 69 bakanyongwa ubu rero nariko ntegura mvuga ivyo ivyategura 72 guhera 68 69 ivy'inyuma peut-être turaza kubigarukako rero vyaje biva mu Rwanda influence yaje iva mu Rwanda uraza gushira ko bajya abanyangoma bapfuye bagize gute rero jewe nariko cyane ndiko ndaprepara ivyo muri 72 mvuga rero iyo 65 niyo pepe yatsinze abo nariko ndavuga byari vyoroshe gusasagaza izo nyigisho z'amacakubiri kuko barabashinga amateka barubahwa baragira gute nduze mugabo Ezekias Biyorero yari yatowe muri Ipona mugabo muri Ipona afise kagatima ka influence yo mu Rwanda yuko abahutu n'abatutsi bategerezwa kwicwa sinzi ko ntanze umuco bo murawutanze hanyuma abo ba pepe bo muri 65 bo bari bo batatse ikirimba c'umwami canke iyo ni indi histoire no iyo ni indi histoire histoire bobo nivyo nahagaze cyane mu manuko bw'igihugu kuko bijya bavuga bizi Tanzania bijya n'abarundi ndabisubiyemo bagiye kugirira imyimenyerezo mu Ikagunga mu ishamba ry'Ikagunga kubera hari pe contrôlé par les autorités tanzaniennes ryari shamba rininiya rero abarundi bava aha mu kiyaya bava mu Kigwena bava Inyanzarake bava aho bajya tubana mu Gasera hehe bamwe bagenda kugirira imyimenyerezo ya gisirikare mu bagwanashaka batrainingwa na Mpasha na Serius n'abahungu babiri bari kumwe aho hanyuma abandi nabo bagirira imyimenyerezo ya gisirikare aha mwirimbo aha mwigagi aha Nyanzarake aha iruhande ya Gwaba aho hose nababwiye ko nishikiyeyo neza ubu mugabo nta mashamba akiriho barahagerereye ivyo rero vyagirwa turaza kuvuga kuko abantu jewe bakunda ari severa abandi bavuga ngo abateye ivyanda abateye mu Rumonge abateye ngo nabantu bavuye muri Kongo ihibambiwe uti we wabimenye gute none nk'abateye bava mu Kigwena abaho haruguru ivyanda barabahamagara yewe uraje kunyicaga Silvestre uraje kunyicaga naka hanyuma sohoka naka bari babazi rero uretse ababembe bakeyi bafasha kwigisha ivya gisirikare ababembe nabo ni bamwe bari bahunze bari kumwe na Murere ujya yiyongoye kuri leta yo muri Kongo agahungira ababembe bahungira mugabo abo babembe atari uguca indasago no kubarasaga no kubereka ko urusasu rutabafata amazi masa ntaco bobo ntibaje ku rugamba kuko bitera mu Rumonge ku 2009 bobo guhera mu 20 itariki 26 baza batanguye gufata amato bahunga bisubirira muri Kongo hari abantu benshi n'ukuri urumva bamwe ngira no kutabimenya abandi no kutagira gute navuze narabibayemo nakuriyeho mba muri bo abatemye twarayaze
abarashe abandi twarayaze turabana bamwe baravuga bari kwitaba donc abo babembe babaye nka wazalendo baraje barapfumuza bigoranye baca bariruka maze ntibaje bari bahunze 64 nibo barabarovyi okay kubera bari abo bavuga nabo bavuye muri Tanzania abo n'abarundi bari bagiriye kugirira y'imyimenyerezo j'insiste beaucoup kuko na service de renseignement y'u Burundi barigeze kurungika delegation ija muri Tanzania ivuga ati twamenye ko hari abantu bariko n'uwagiye twarabiganiriye yagiye Tanzania muri delegation y'u Burundi aba Tanzania barababwira baragenda ikigoma bati turazi ko hari abantu bariko bariyantrenera ngaha ni mu babuze abandi nabo bababwira ngo nta bariho na gatoyi kuko twibaza ko bari en commun accord rero n'abarundi ndacensise ko n'abarundi tuzi neza ndabisubiyemo baba muri aho hantu twadondaguye jewe buryo bavuze ngo nabamayi murere baje birantangaza gose mugabo izina rye bamayi murere iryo ryavuye muri abo babembe ati barashe canke baguteye icumu cuvuga mayi murere bisigura amazi gusa niyo yasiroga yukuvuga ngo urusasu ntirugufata kuko baba bacindasago ku gikanu aha kwizosi mu gikaraza umengo no mu masigo ni naco gituma rero muri repression nkaho nabo niyahizanda bamanza kuraba ko ufise indasago nshasha basanze ufise indasago nshasha baca bakwica ni birebire rero umuntu mugabo nukuri nuza gufita ikibazo kuvyerekeye nabijya bavuga ngo amaliste pré-établi naco ndafise ico ndakivuga ko ivyerekeye amadarapo nk'amadarapo yari Bururi yari ku Mugara yari mu Rumonge umuntu ashobora kubaza n'ikibazo kuko hari abantu bakijije abandi iki camayi murere nagiciye ko nubwo ruhara rw'ababembe nuza kumva ashobora kumbaza ivyerekeye ibinogo rusangi ku bahutu no ku batusi ndakivuga n'intambara y'inyuma y'72 yigeze kuza inyanzarake 1973 iratera ikambi komanda waho gashira hamwe baramwica n'abate biwe n'umusoda w'umuganga abandi barabaderoje barahungira ngaho n'amaguru kuva inyanzarake barashikaho Kamuha urumva abahungiye Tanzania bagumye baza gutera 73 na 4 na 5 na 6 baretse gusubira kuza gutera kuri Bagaza aho kubera n'umuntu arashobora kuvuga igituma batoye ijya tariki ya 29 ijya abayitoye kuko bari bazi yuko mu kwezi kwa 4 abasirikare babahejeje amamanevre bafashe amakonji hanyuma rero kubera kwica bigoye hariho abahutu bamwe bavuga ati none ndubahuka mfateni ati mutabishe itariki 29 mu itariki 30 abahutu bose bazoca bicwa nabo batutsi kugira babumvishe rero abo babiyorero ba Sereyu Simpasha imbere wanashaka hari habereye n'inama ku mugwa mukuru wa province itariki 23 z'ukwezi kwa 4 iyo nama rero yari yahujije ministre de l'intérieur Albert Shibura ministre Yanda chef d'état-major ndabemeye n'uwa administrateur wa Sireti ico gihe yari bizi ndazi ndega siragibuka neza Bernard Komsa bahura baduga ibururi bahura na komanda w'ikambi ibururi bagira inama bati ibi bintu twumva bagomba kumara abantu nibiki rero kuko ngo abo bashibura bikanga ngo ko ari la monarchie igomba gutembagaza intwaro ya Micombero baca rero badesida ngo ntibabihaye uburemere bunini baca badesida bati le 29 bazoze gusigurira abo bantu babwire kwicana ko atari vyo musuke mwo mabisi ntibabona rero kuko bari babiteguye mwibanga ntangere abanywi inzoga bo muri katolike ntibabibabwira cane babwira abaporoti ngo ntibamene ibanga hanyuma rero
n'ikindi ushima vyaza vyakomeye mu ntara y'epfo Micombero yariyiziye wenyene na helicoptere aragwa hajya mu Kigwena kw'iparuwasi abonana na Patiri Braganya w'umutaliyano ico gihe ntawamenye ivyo bayaze mugabo ababanyi bo kw'iparuwase bategura abo bagwanashaka nyine baraduze kuraba iyo ndege hanyuma uwo Braganya ngo aberekesha urutoki ati iga nimuce mumwica nta yindi revolution bagira nuko nyene mugabo ngo ntibamenya ico babivuze ico Micombero cyari kimuzanye ngaho kw'iparuwase nta washoboye kukimenya ngo cagumye ari banga umuntu ashobora kuvuga n'ingene abajandarume 26 27 bapfuye b'Inyanzarake b'abatutsi bishwe na Donatien Misigaro hanyuma n'icatumye abatutsi bamwe bamwe badahera ni kubera hari abo bicanyi ntibakwirikije isaha bamwe babita abamayi murere abandi babita abamenja abandi abicanyi ntibakurikije isaha imwe bari bavuganye bamwe ngira yaramero yo kwica batanguye amasaha batavuganye bamwe baba barakize nka twebwe muri commune Vyanda kugira dukire twari twaburiwe n'abareregio babiri uwitwa Ponsiano n'uwitwa Ngendanyi abareregio n'abantu basenga cane b'abakirisu bama bazinduka gusenga abatutsi bamwe ntibavyemera ngo hari umuntu yotema umuntu bagiye kubibona rero ku mugoroba inzu zitanguye gushanya induru zivuze baca batangura rero guhunga ibintu ni vyinshi umuntu yovuga mbaye ndaca ku mayange yego nagira ndababaze ikintu kimwe donc mwatubwiye yuko abo ba mayi murere barabamureriste bari bahunze muri Kongo bageze mu Burundi baca baba abarovyi umviriza rero ndagitandukanye yego jamais dans la vie nta mukongomani yaje kurwana mu Burundi urabona harabaye intambara 64 62 muri Kongo bahungira mu kiyaya no kuvuga bahungira Rumonge Minago Kigwena Nyanzarake ababembe abo babembe rero bari basanganywe umwuga wo kuroba baca bibandaniriza umwuga wo kuroba ntaho bagenda ngo ntaje amakambi babashitsemo wasika wiyestara aho ushoboye bararoba havamwe ababembe bashika nimba ari batatu abo babembe ntibaza kugira gukaga iyo miti abo babembe bo bibandanirije bikorera uko kuroba mugabo batatu bari baragwanye muri Murere hariya muri Kongo nibo bafasha kwigisha ingoho yari yanditse ko Vinyero nibo babafasha kubakaga iyo miti bakababwira muzogenda muri gusa mwambaye ivyatsi urusasu ntiruzobafata muzomara amezi abiri mutarira ku isahani murira ku rubumbiro kugira imiti ibafate ivyo rero bavyigishwa nabo babembe batatu j'avais même no gusa urumva nahunze 2015 ntavyo nahunganye les documents ntavyo nahunganye uko aho twitegurira justice transitionnelle twaza twarabishize ahantu dans un document rero ababembe nta ruhara bagize bijye abantu bavuga ngo abateye bavuye muri Kongo n'abarundi ndabisubiyemo n'abarundi uzompinyuza azoza mpinyuze avyerekane kuko bose turumva bari bazinanye rega abaza bari bazinanye twe twasuma mu Kigwena mu Rumonge ku Mugara muki bose bari bazinanye abaruguru niho bagenda guca amafaranga rero nk'abarescape basize abo biciye mu kiyaya abo nibo bashika babitemwanya bashitse ruguru hejuru hanyuma ubwo bavuga yega ikambi y'Ibururi yatewe barica abasoda batandatu mu ikambi y'Ibururi hariyo n'amadrapo ayandi madrapo ya bijya bavuga ngo kuri chamaliste ngo préétabli ou je ne sais pas bo mvugaho mperereye aho nagize amatohoza amaliste vraiment nk'abajya abana b'Ikiremba bapfuye kwishuri école normale y'Ikiremba bajya bose bava presque bose bava nko kumugara niho hari siège y'abagwanashaka aho kumugara
niho babagirishiriza inama mu ntuze mu kiruhuko. Rero abakotiza abo basanga kuri liste nk'amaliste basanze muri komine Rumonge ahatwara Musamaronko niho babasanze bose. Nubwo navuze ngo mvuga ivyo ivyepfo n'abashefu bakuru baravuga ko amaliste y'abashefu boba bayasanze ku muhisi ndayahoze. Niho rero baza basoma rero baza bati naka na naka naka na naka ca ngaha. Abo bashitse rero vayo kubicara abo basambisha kibururi bakabasambisha bakababaza mwebwe mwagize abo mwakotiza ni bande na bande amaliste y'amakotizasiyo barayatoye. Aho rero urumva hari abavyumva kutamenya kutagira gute. Ikimbabaza hari abantu benshi bazi ukuri uko ariko ntibagenda bakuvuze kandi bamwe bariko baragenda bariko baranyerera na twebwe tuzadukuze bakuzi ndazi cane mbere none aba hano mutware nk'umuntu yitwa Rukarukingama ugeraza ibintu vyinshi sexe passé ya Rutovu niwe yaje no kubakira inzu baturiye iwacu ari umukuru w'abanyeshuri ndavyibuka nari umwana mutoyi umugabo muremure niwe bubatse inzu zabo batuririye batuririye iwacu ari abanyeshuri muri vacances ariko ntuzomwumva ko na gatoyi avuga ati ibintu vyagenze uku nuku ni benshi babizi no bangira ndagejeje aho imbere yo kugenda sinzi ko mu mijambo gatoya hari akabazo ego bien sûr karibu Mutama Mbonimpa. Oui. Agwamagaye Mamese nagusa akangatambe icyo gihe muri 2022 Mamese wari ufite imyaka ingahe? Mamese Bushimike nari mfite imyaka 12 hanyuma twabaye abadeplace amezi 3 igweza mu mwonga icyo kirakwiye nagomba kumenya imyaka wari ufise muri 2022 kuko amfete nagomba numve ibyo heje gushikiriza yuko ari ibyo we wibone n'amaso yiwawe mugabo byinshi numvise yuko nabyumvise byinshi mu byo wavuze bitabo nasomye byinshi wavuze n'ibyo wasomye cyane wumvise mugabo siri plus umwana w'imyaka 12 kijya gihe urabona ntiwamenye ingene byateguwe ntiwabibona byose mugabo kambe ibyo wavuze byinshi nibyo wumvise naje ibyo nabizi nari nabyumvise kandi aza kwishura ninajya gufata ijambo mu byo jewe nabonye nanje kuko jewe ndakubwira ibyo niboneye ko jewe nari inkuze nafite imyaka 22 urumva ndagusumba imyaka 10. Ego hanyuma wongereko nabaye intéressé muri RONADH réseau des observateurs nationaux des droits de l'homme après une formation par la division des droits de l'homme du BNIB. RONADH Rwanda ko RONADH en fait abayigize ari jewe n'abaformye bari muri APRODH ujya Kimorose nije namuformye mu gatakazi na muntu niwe yatanguye gutwara ikomine ya Gihanga ari umobservateur communale bijya byose ndabizi RONADH gene yagiye n'abari bayigize benshi bajye mu Rutana bose bari abobservateur ba PRODH umva ko ndayizi no muri BNIB twahurirayo ndabizi rwose neza cyane ziza cyane ziza z'intore we ego wewe Okay, hari ikibazo umuntu yari yabajije ati none ati mu Burundi hapfuye abantu 40,000 muri sud du pays ko tutabimenye kuki bitavugwa mu mashuri kuki tutabyize kuki bitamenyekanye ko hari abantu byari byatanguriye muri sud ivyo byo muri sud kuki tutabimenye kuki twamenye ijya repression yabaye micombero yaciye agira ntawo harira ko haraba innocent benshi cyane gose bahapfiriye nkuko mwabivuze famille z'abami zozo zaratikiye harabahuto benshi baciye bicwa hari n'abatutsi benshi bishwe ugasanga nakagufitiye ideni canke uramwankatu kubera uri jalu ugasanga uramwicishije ainsi de suite hariho question umuntu yabajije avuga ati ubwo bwicanyi bwo muri sud kuki butavuzwe cyane Hai ico nari n'ikibazo nibaza sinzire urabona ku ntwaro zagiye zikurikira nta wubahuka kuvuga
nta ntawubakwa kuvuga ivyo vy'abahutu n'abatutsi nko kuri ntwaro ya Bagaza ico kibazo caguma kiri tabu kuri Buyoya naho urabona ko bagize ivy'ubumwe naco nyine c'était sous forme de tabou. Donc rero c'est dommage ibintu nk'ivyo kubona benshi batabizi kandi ubwicanyi bwarabaye buteye ubwoba cyane buteye ubwoba bibi bibabaje gose rero ico kibazo sinoshobora no kucishura kize de la haute politique pourquoi on n'aura pas dit jewe nibaza ko la direction du pays donc ubutegetsi bwariho nibwo bwari kugira bati ico kibazo tugishira n'abantu barapfuye mbega vyagenze gute bose bagiye barafukira ubutegetsi bwakwirikira bwagiye burafukira. Okay, murakoze. Reka duhe ijambo Mutama Mbonimpa. nashaka Yego kumubaza Wilson, akabazo karibu naho karibu. nyene sinzi kuri kuranyumva. Yego ndakumva neza, karibu Wilson. Ego murakoze. Akabazo nashaka kumubaza uyu mutumire wacu nkuko waruhejeje kubimubaza ubwicanyi bwagiye buraba mu Burundi yaba ubwicanyi canke na genocide zabaye mu Burundi hariho ikintu kiboneka mu butegetsi bwose bwagiye buraba mu Burundi novuga ubu butegetsi bw'inyuma ya 72 n'ubutegetsi bw'inyuma ya 93 meme n'ubutegetsi bwa no munsi hari ikintu cuko ibintu vyabaye tabu ngerageje mpereye nkuno munsi leta ya CNDD-FDD iravuga yuko mu 72 habaye genocide bo bavuga ko yakorewe abahutu ariko uravye kuva bafashe ubutegetsi nta kintu na kimwe cerekana yuko bari bashatse gutanga ubutungane ko kuronderera ubutungane abo bahutu bavuga boba barishwe ahubwo ni ikintu uno musi kiza nk'icyume kiko kigaragara nka politike bariko barakoresha kugira ngo novuga bashobore kwiyegereza ubwo bwoko bw'abahutu bashobora kwiyumva kumenga barabaserukira hanyuma mu 72 naho kuri kote y'ubutegetsi bwaciye buzi inyuma ya Micombero yabugabagaza yabugabuyoya nabo nyene iki kintu biraboneka ko umenga vyabaye tabu ntibashaka ko yaba abishwe bazira ko bagira bakoregwe ihonyabwoko y'ababishwe haba iyo uko kuntu ubutegetsi bwace burengera mu bantu bukajaniranya abari bakoze ibyaha n'abatakoze ibyaha biraboneka yuko ubwo butegetsi bwaje nyuma nabwo nyene butigeze bushaka guha ubutungane gushira ukuri habona kugira ngo abantu bamenye ukuri hama bakoze ibyo byaba bihanigwe mbega mwibaza yuko vyoba vyavuye kuki eske mu butegetsi hoba haragiye harajamo amarema yoba yaragiye akora ivyo bintu ku buryo vyari bigoye kwimena igihute murakoze. Ikibazo mwakibajije jewe ego okay. Jewe nibaza ko bo évidemment nko kuri deuxième république urabona ko abari mu gisirikare nibo batwara igihugu kandi ico gihe 72 bashobora kuba baragiye mu baca imanza nibaza rero nkuko mubivuze ko vyari bigoye ikintu wagiyemwo gusubira kugishira habona mugabo vyari bikenewe ko kija habona nkuko mubivuze abakwirikiye bandi nabo urabona ivyo bariko baragira muri CVR wana nukuri jewe haje ndatangara umuntu yitwa Batungwa nayo yemiza ati abateye mu manuko bw'igihugu n'abamayi murere bari bavuye muri Kongo nyambari basiyara sepa ndayicariye we bwakari yatanguye kuvuga ati abateye mu manuko bw'igihugu turacatohoza iyo baje bava n'abaribo emwe mana ariko botohoza abantu bari bazwi bagize gute rero nabo CVR iri kuri ubu butegetsi bw'ubu nabo nyene kuko nkabo bampasha hariho benshi bo sinzi igitigiri c'abakiriho dona misigaro wewe narumvise aheruka kwitaba Imana umengo bandi bagumye mu ntuze muri Tanzania hanyuma rero urabona aba ba CNDD nabo baraje
nabo urabona ivyo bakoze barishe gushika n'ubu bacica. Urumva rero bakigira ivyo ntibashobora kuzatamura biriya kuko nibagiriza bariya aba bandi nabo baca babagiriza ivyo bariko barakora ubu. Rero bica buko biba uruzungete, izi ntwaro ziranka zibigumiza ari tabu nyene, ce qui est très dommage ku babuze n'abasigaye n'abazoza. Ariko ubu rero ko vyari bitanguye kuja habona ukuri kuracari, donc impinga iracari ndende kuko leta y'ubu igomba kwerekana ko 72 ari abahutu bapfuye bagiriwe ihonyabwoko. Abatutsi nabo bati nitwe mwagiriza ihonyabwoko. Ubwicanyi rero bwarabaye ku mpande zose, ntawo bihakana, ku mpande zose vraiment byarabaye, biraba bibi. Hanyuma ubu harimo ububeshi bwinshi ku mpande zose. Igihe Mutama Mbonimpa yavuga ati ntihagire non c'est notre ami journaliste, ntihagire ushiramwo inzigo iki cyangwa yegamira hana. Iyo ari intumbero nziza, sinzi ko vyavuze Ndorera ati umuntu yiyobagize, nitwaba dushaka ko abana bacu bamenye ukuri ko amahoro azoba, tubivuge uko vyabaye, tubivuge aba bahutu bapfuye uku, abatutsi bapfuye uku, vyagenze uku nuku, vyatumwe n'iki, hanyuma abandi nabo bamenye uko vyabaye mu ntumbero yo gukosora ivyo bintu kizobe kirazira mu misi izoza. Intwaro rero ntizagize neza kubona zibigira ibintu tabu. Murakoze. urakoze cane. Kugira ngo tuce tubandanya duhe amajambo abandi bakurikira, akandi kabazo nari mfise nashaka kubabaza nk'uko mubivuze, uno munsi turabona yuko ku mpande zose habamwo ibintu novuga vyo kwikunda. Bamwe bashaka kwerekana ati twebwe nitwe twabuze, ni twebwe dukwiye dufise monopole yo kurira, ni twebwe dukwiye kwerekana ko twahohotewe, twiciwe. Abandi nabo ku yindi parti, ndavuga ku migwi ibiri, abiyita ko baje baserukira abatutsi n'abiyita ko baserukira abahutu, nubwo ntashobora kwemeza ko hari ikoraniro kaminuza ry'abatutsi canke ry'abahutu ryabaye kugira ngo ritume uwo ari we wese muri aba baza bavuga berekana kumenga kurira nibo bonyene bemerewe kurira. Turabona yuko muri iki gihe hariho novuga imigwi ibiri. Iyo migwi ibiri, umugwi wa CNDD-FDD uno munsi uri ku butegetsi, bo barashaka kwerekana yuko ata mututsi yoba yarahuye n'icitwa ihonyabwoko canke hoba harabaye ikintu co gutegura kwica umututsi mu 72, aho bo baca bashaka kwerekana yuko ahubwo ni igihushane habaye ihonyabwoko ryakorewe abahutu, rikozwe n'ubutegetsi bwari buhari bwa Micombero. Hanyuma ku ruhande rw'abaza nabo bavuga yuko ari aba victime bamwe, abandi bakaza bavuga ko baserukira abatutsi. Aha sinca ku ruhande yaba abo muri AC Cirimoso nuze ya Canada, kuko simava ndayivugira hamwe, nasanze ari organisation ifise amabranche agiye atandukanye. Uyiserukira yaba mu biganiro maze imisi numva bategura, bo baza bagerageza kumvikanisha yuko ahubwo ubutegetsi bwa Micombero bwatabaye igihugu, aho baza bashaka, iyo bariko baravuga urumva ko bagerageza kweza cane umuhisi Perezida Micombero yuko ata kintu na kimwe yakoze kibi, ahubwo ngo yatahaba. Hari n'amasupesi menshi maze imisi numva bavuga ngo yatahaba ahubwo ngo nta mututsi n'umwe aba akiri mu Burundi. Eske iyo mvugo yaba kuri kote y'abari ku butegetsi canke abariko bararondera ubutungane bavuga ko bicwe bakorewe ihonyabwoko 72, eske izo mvugo wumva zikoreshwa mwibaza ko ziva kuki? Mbega hoho umuntu ntiyava yibaza yuko nk'uko nabivuze hari abagerageza gushaka guhisha ivyaha bakoze canke abavyeyi babo, imiryango yabo bishobora kuba yarakoze, kuko naho ndi muto cane muri kahise twize, turazi yuko ubwicanyi bwatanguye mu 72
bwabaye cane cane inyuma y'igandagurwa ry'umwami wa nyuma yatwara Uburundi, kandi uko bigenda kose umwami ntiyari umuntu asanzwe, ntiyari umuntu wovuga ngo nciyaho ushobora kugandagura bigaca bigenda uko canke ntibimenyekane. Ibyo navyo kenshi umu personalite nk'uyo iyo apfuye bibazwa ubutegetsi buri hejuru. Ariko uno musi ho tugaca twumva mu maspesi bavuga yuko ahubwo uwo mwami yishwe n'abahutu bari baje gukora ihonyabwoko ry'abatutsi. Mbega ibyo vyo hari ico mwaba mubiziko canke muvyumvira kiki? Murakoze. Jewe ni ikibazo kirekire kimo dépasse largement. Nari nashatse turapashanya kwishura. nari nashatse kwiborna concretement ku vyabereye mu manuko bw'igihugu, ariko Micombero wewe guhagarika ko yarahagaritse ubwicanyi mu buryo yabuhagaritse c'est à discuter, ariko iyo hataba we nukuri nta mututsi aba akiriho. Ico tutemeranya n'abandi bantu bavuga nuko bavuga ngo leta ya Michel Micombero niyo yateguye ubwo bwicanyi. Vyo ntangaza cane kumva ko leta ya Michel Micombero itegura ubwicanyi ikarigita abantu b'abakozi ba leta 40 mu Rumonge bavuye Bururi kuri province. Abo bose bari abakozi ba leta 40, abo nabo bashoboye kudenombra. Vyongora kwemera ko Basumbwa murumuna wa Albert Shibura bamu gutegura kwica abatutsi, murumuna we bakamutsinda Inyanza Lake. Ingene aho ntaza kwiprononsa ni iyo analyse ni la façon y'ingene la gestion de la crise yabaye, ariko guhagarika ko Micombero yarahagaritse uko abishoboye. yahanzwe n'ibintu byinshi. D'abord urumva ko inyuma ya après midi le 30 yakuye leta ataramenya ivyo ari vyo, yikanga n'abami baje gutera n'abagize gute ataramenya dukwaye research. Kandi baravuga ko nari navuze ko mvuga concretement ivyepfo mu manuko bw'igihugu uko vyagiye biraba. Mugabo kome na jewe nagiye ndumva ndasoma ndagira gute, urabona ko hariho chancelier imwe sinzi ko yari y'Abanyamerika yari yamubwiye ati bash uno munsi baragukura, donc baragukura ba Albert Shibura biwanyi Bururi. Nawe ati kugira ari muri confusion totale aca afuta leta yose. Nabo asanga ku mugoroba hateye abataziga. Ivyo c'est de la haute politique. Sinashatse kwinjiramo cane nivyo ninje, ariko jewe concrètement qu'est-ce qui s'est passé dans le sud du pays? Hateye bande, bateye gute, bicanye gute, les pressions yabaye gute, revanche yabaye gute, bahunze gute. Là niho nari nashatse kugarukira, sinon me prononcer sur les objectifs de ces génocides des autres hanyuma n'ibindi severe icurika ikabesha. Voilà, mon ncamake jewe concrètement je me limite à répondre aux questions en rapport avec les actes de barbarie, les actes de tuerie, les actes de massacre, les répressions dans le sud du pays concrètement, étant donné que nababayemo, nabavukiyemo, nabakuriyemo, nabagizemo iryo tohoza via mon organisation, mais des organisations, via l'organisation environnementale où j'ai visité tous les forêts, j'ai visité Ibinogo Rusangi. Sinon, je m'excuse de ne pas répondre à la question très pertinente. Je demande un peu de la compréhension. Ego murakoze cane. Uwitwa Allo n'indorere yari yemeye ko ashobora Yego ndorere murakoze. Merci. Sinza kumva 72 jewe sinariho, ariko nanjye narasomye. Hari n'igitabo nibaza abarundi batasomye cyane cyanditswe n'umuntu yitwa Sinduhije, yari komanda w'ikambi yo mu komando hajya hapfiriye umwami. Yaracanditse mugabo témoignage yiwe n'ibindi byose vyemeza yuko ico gihe we yari mwikonje.
urumva biragoye ico nda yego ico ndakizwa kimbarira kuko turabana ego urumva hanyuma hariyo amatemonyage yabaye hariho n'ibintu bihora bica kuri televiziyo muhora mubona hariho abantu bamwe bamwe bakunze kuvuga ivyo bintu vya 73 72 mugo ubu bari limite kubera yuko iyo uvuze iyo batabijana biraheza bikagorana ico kibazo rero barubajije n'ikihe en fait ntituzopfa turonse inyishu kubera nk'uko mwabivuze twese turafise amarangamutima abo twegamiye kumva ngo papa wawe canke onkle wawe canke uwundi muntu yoba yagize ubwoko biragoye nico gituma mu mekanisme le droit international yategekanije yuko hategerezwa kuba des enquêtes indépendantes zitagizwe n'abarundi aho niho ahubwo hari ikibazo jewe ntavugiye ase genocide ico bama bavuga bo bama bavuga bati harabayeho nyabwoko mugabo kubera yuko les Nations Unies muri raporo yatanzwe SBAR 682 muri 1995 baremeje ko habaye habaye ubwicanyi ya caractère génocidaire bwagizwe n'abategetsi bamwe bamwe mugabo batazi responsabilité aho yateguriwe ivyo ni vyanana truwa mugabo baca baravuga bati turasavye ko hoza komisiyo igira n'amankete y'ibindi bindi donc ntimwiyumvire ngaha naho tworaraha ngo twozopfa twumvikanye ngo 1972 n'ivyabaye hafi ico gihe jewe ngira ngo nivyo nza kuvuga cane none twabonye ingene biriko biragenda biri hafi mu myaka twari turi muri secondaire ntibavyemeza bamwe ntibavyemera kandi hariyo ibintu vyabaye biboneka na enquête ya Nations Unies yabaye mugabo itabaye nibaza itabaye confirmé na conseil de sécurité pour d'autres raisons qui ne sont pas juridiques tuvyumvikane rero nariko ndavuga ivyo gituma bitabaye nico kibazo nagomba kukubishura nuko buriya butegetsi nabwo nyene bwakubiswe n'inkuba a 1972 bwari ubutegetsi butanakomeye cyane urabona ko nta butegetsi nta justice independante yari dictature hanyuma nabo nyene bari muri kakofoni kubera yuko oriye gukingira igihugu bagiye kwimvira ko hatewe araba monarchique plutôt ngo abanyamuramvya bagira bakureho ubutegetsi bw'intunzi umva harabaye kakofoni na moyen de communication zari zigize ariko ico nagomba kugaruka ko nuko twokwensista cyane gusaba une justice indépendante sino turasiramwo amarangamutima abantu bose nk'uko babivuze acavuga ati vyo kuboneka nabi nsanze abantu b'iwacu aribo bari impliqué mu gutegura kwica abana aho sinagombye kwiprononsa mugabo hariho une part raporo yoyo iboneka yamaze kwandikwa peut-être bokorera ko bakongera ko yabaye ikigira gatatu Rosen de DFDD igihiza igihugu barakibaje ico kibazo abatwaye inyuma ya transition nka watwaye muri transition nka ntuzenya Domitien baramubaza kweri ko mutashize hirya commission avuga ati igihugu cari mu ntambara société vrai urumva igihugu cari mu ntambara aba FNL bariko bararasa abasendede bamwe ntibaribwo donc ntivyashoboka abaronse periode ya accalmie bo gushobora kugira ivyo bintu kugira ngo bashiraho une justice indépendante arezi comprendre ijya justice abasendede bazanye iyo bagize namone ijya yozana ubutungane na bukeya ahubwo baje kuko nabo nyene hariko ababaye traumatize kuko bari bagiye bishwe no muri ijya ntuzenya crise ya tuyite crise kuko bataramara kuvuga neza ko ari ivyo ari vyo kuko hariko abaje bakuriye mu makambi y'impunzi bafise ibisebe bimwe bidasanzwe base wabo babisha bamenja batavyemera kuko naho byo bari byo canke atari byo nta butungane bwabaye buboneka harabaye ama audience nyene bamanika bakavuga bati baramusanze ko indasago barababonye amaliste y'abakotije cela ne suffit pas ivyo foko tuvyumvikanako mugabo biri mu marangamutima yacu ariko hariho raporo ya nunani truwa yo yabaye bofuma bakorera kuri iyo bakumvikana hanyuma bakagira intuzenya hanyuma kandi hari ikintu abantu benshi nibaza twihendako erega kuvuga yuko hari akagwi k'aba extremiste b'abahutu bateguye guhonya abantu canke b'abatutsi boba bateguye kwica abakuru b'igihugu nka nunani truwa ntibica bisigura ko abatutsi bose bari muri iyo complot canke abahutu bose barimo ivyo abantu ntibaze baravyumva bumve yuko les extrémistes hutu
bateguye kwica abantu hariho dayere mu bakize mu vyatumye bavuga bakira haba sonsanduze no nana truwa dayere no nana truwa ni kubera banyegejwe benshi banyegejwe n'abahutu je ndafise témoignage ngaha mushobora kugenda mugasoma Pacifique yarayipibliye ivuga umuntu w'umufrodebu kandi yari hejuru ari umudirecteur w'ishuri yakoze ibishoboka byose amara iminsi ine ariko aragomba kugwana aragwana barako no kumwica aragira gute kugira agwanire abatutsi amajana 3 kandi ari umuhutu w'umufrodebu donc c'est un peu compliqué mu gihe hataje ubutungane ngo bwetablisse les responsabilités nibaza ko twebwe ico twovuga ngaha ni ukwanka le radicalisme ni ukwanka kwagiriza abantu muri rusange nico catuzanye ni ukwanka kuvuga ngo naka ngo banaka nibo bagize ibi twebwe iyo responsabilité nayo dufise mugabo umwese arashobora kuvuga témoignage uwo mushinga nayo ivyo avuze iyo témoignage yiwe agize birumvikana biranditswe n'ahantu henshi navuze no mu gitabo je nabibonyemo hariho n'igitabo mfise ngaho bunyone cyitwa Le Massacre du Sud canditswe n'umuntu yitwa Renovana Impunze we waravuga point par point n'imiryango yapfuye n'amazina yabo n'ivyo bakora niki hari n'ikindi gitabo citwa Le Livre Blanc co muri 93 ico gitabo naco nyene kiravuga liste mugabo atari exhaustive kuko nasanze nko ku mutumbi wacu atabarimwo ariko kiravuga amazina abanyeshuri aho biga n'ingene ibintu vyagiye biraba nibakore nk'uko rero bagire na liste y'abantu bishwe muri 72 novuga ni tubagandarire bose b'abahutu kuko kirya gihugu cabuze les intellectuels bo muri 72 nta n'uwuzi ko ibiza birapfa cane naho nyene bijya bitabifise mu ruhara kuko les intellectuels hutu boba batarimwo muri bijya bintu vya complot yo kwica abatutsi bo bashobora kuba bari benshi kandi n'igihugu cahomvye ivyo abantu nibavyumva dusaba ubutungane mpuzamakungu aho niho nshobora kugarukira sino mumpaye akaje nkabandanya kuri témoignage yiwanje ya 93 cyangwa muracafise ibindi bibazo le pouvoir était faible à l'époque nivyo navuze ntiyashobora kuko nayo nyene yaragizemwo peut-être responsabilité mu vyabaye ntiyashobora kuvuga ngo muribuka harimo n'ibintu vya nationalisme à l'époque bavuze bati bazane aba enquêteurs internationaux wibaza ko micombero yaca vyemera bari muri periode za 75 za nationalisme hariko haragwana ntuzenya bari muri guerre froide bon il y avait beaucoup d'enjeux ni nkuko abasende de banse ko haza toute commission iza kugira ama enquête vya 2015 kubera bariko baragwana bakiri ku butegetsi bashobora kuvuga bati erega birashobora kudukora bobo urumva bobo deja nta nabari babateye urabona aba bo muri 2015 bo birorushe nta n'uwari abateye barengeye mu bantu parce que habaye ama manifestation asanzwe n'iki barihengera mu bantu barajaniranya barica en fait ivyo vyari flagrant nico gituma batashobora kuvyemera mugabo n'abandi nibaza aga sentiment de fierté ko muri Afrika uvuga ngo ama enquête internationale azi byaragiyemo daire usomye amantu yagiye araba ibitabo vyagiye birandikwa cyangwa ugasoma Jean Pierre Chrétien bimwe yagiye aravuga ivyo byose byaragiyemo hanyuma mwibuke phénomène ya génocide ni kintu complexe si ibintu bazoja ngaho ngo bagire inama bavuge bati nuko Havyarimana sauf inama nibaza baba baragize igihe bagombye kugumuka bazanye aba FPR muri Kigali bagombye kwankareza ko rudarusha ubundi ni ibintu baza baragira ama discours ya radicalité abakaza baravuga ngo abansi naho biba ubundi ntibavuga nico gutuma n'imanza zabo ziragorana kugira et le doute profite toujours au bourreau ivyo murabizi muri droit abize droit barabizi ugasanga umuntu biraboneka neza ko yamanipiye abantu mugabo barabuze les éléments clés kugira bamwagirize bati nurya araba uwitwa Guillaume Soro mu ntuzi yaragenda imbere y'abantu agatamba akoresheje amasoroga yo kumenasa abaopoza mugabo barabuze des éléments clés zivuga ziti uyu yarateguye ati genda mwice hanaka na hanaka na hanaka rero hatabaye ubutungane internationale ntibizoshoboka ko tuzoguma tuja muri ivyo bintu vya severe bigomba kuza kweza bamwe bigira gute ariko twebwe les intellectuels Burundi turashobora kuvugana kuri tuti biriya vyatubayeko tubisenyerere kure tugwanye amaradicalisme tugwanye amacakubiri tugwanye abantu d'ailleurs le meilleur moyen yo kugwanya kugira ngo tugwanye génocide no kugwanya CNDD-FDD aho niho mbaye ndagarukiriza. Merci Jean-Claude Ndorere pour votre intervention.
hari umujene w'imbonerakure yanditse akomanta abaza ati iki kiganiro canyu kigamije iki. Reka ndabisubiremwo mwese munyumvirize, ndi convaincu yuko abanyumviriza harimwo abazotwara igihugu dede ihavuye. Nico gituma namangira ibiganiro. Ica mbere burya ntumenye iyuja iyo utazi iyuva. Abadede baje batubwira yuko cabavunye 72 ko biciwe, hanyuma baca bashika bica abana bavutse muri 2005 barabamara barabatikiza babahora 72. Ni vyiza kumenya ico umuntu ariko araguhora, ni vyiza kumenya ivyabaye, kuko nabo abo badede ushobora gusanga barabeshwe, bigishwa ugwanko, bigishwa gukura abana abandi banka umututsi wese babonye. Hariho umudede nibuka za 2008 yigeze kuvuga yuko yumva yoryoherwa amanuye nk'abatutsi bangahe batanu, famiye zitanu zigasubira ruguru akazikurikirira. Donc n'abantu bakuze bafise ugwanko kandi bariko batwara igihugu mu gwanko, kandi aho bigeze amahera yabaye impapuro. Donc ubwo gwanko si ibintu abstrait, ni ibintu bifise consequence directe ku buzima bwawe. Naho wowe uri ntirumve ko naho wowe uri umuntu abona abadede bica, kuko ntibica gusa. Hari iyindi space nzotegura isigura comment on fait une guerre à un peuple par la famine, mu kubasonzesha. Dede iri kwigira une guerre contre les Burundais par la famine. Baragerageje vya kamwe n'ibiki vyose, mais non, aho bageze kuko kumara ba FNL, bon voilà, ils sont politiques, kumara abatutsi n'ibiki, bamwe bagahunga abandi bagasigara bagaca bugufi. Mais ubu aho ubona inzigo yabo ahigeze, ils sont en train de mener la guerre bakoresheje la famine. Ibyo byarabaye kera muri Nigeria, hariho une région yitwa Biafra